Hallo und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Heute zeige ich euch, was Vince und ich für den Papa zum Valentinstag selber machen. Und zeitgleich mit diesem Video geht auf dem Kanal von Family Book ein ähnliches Video online. Da gibt es auch DIY-Ideen zum Valentinstag. Schaut dort auch mal vorbei und ich wünsche euch jetzt viel Spaß mit dem Video. I wake up when I hear you calling my name Since I met you every day is a perfect day I wake up and think of you in the middle of the night When I'm with you everything feels so right But tell me what's wrong with me I look at you and I don't know anything What should I do or never mind what I see I think about you and I don't know anything But I love the things you do Oh I love the things you do I wake up when starlight shines into my room I love the things you do I love the view and I gotta think of you I love the view and I gotta think of you